Chairperson of today's Red Letter Day Ahuna Festival, Dr. Kuyoko Asumi, General Secretary Sumi Hoho, my colleague, Guest of Honor, Sri Okai, respected Sumi Hoho President and his colleagues, my esteemed cabinet colleague, advisors colleagues, SKTC Zunheboto, officials from CMDC, CNWA, CNSA, aru yate GBs, Zunheboto town aru surrounding village laga gaonbura kiman ase, yate dusra dusra bosti pra kiman ahi kena ase, town pra kiman ahi kena ase, sobse poila ami, I, on behalf and on behalf of my colleague, my entourage, and on behalf of the state government of Nagaland, yate amar warm Ahuna greetings apna khan logote dia ase. Especially for those who are here and Sumi communities in general. Ami kotha nokoa agete, etia 2 ghonta hoise, ami khan tu chief guest tu gotai last day te apna khan bohi bohi kena amoni lagi thakibo, morom pra ekbar uthile bhal hobo naki? Yes, please sit down. Yate aji ami aha tu, not as a deputy chief minister or not as Lotha. Why I am saying that? Why I am saying this? Ami khan Lotha aru Sumi tu forefather pra eki khandan, eki ghor, etia amar fashion show te ekta amar tuan chokra ekta tu amar Lotha chador bi kuri kena ulai ase. Why? Kunba amar Sumi pra bi Wokha district te ase, Wokha district pra bi yate migrate kura khan bi ase. Etia amar Wokha district te amar Sumi Sema bosti 14 ase de. Ami khan eki bhai kokai, eki family nisina thake. Etu pra ekta family member hisabe ami aji yate ahise. Yate amar forefather khan koi aha hisab ase, amar Sumi aru Lotha jhagara kurile, kiba jhamela hole, dusra amar Naga tribe khan tu ki koi ahise? Tai khan bhai kokai ase, ami khan tai khan ke faisla kuribole time nai. Tai khan nijor nijor faisla hobo. Eneka koi aha ase de. Etu pra aji amar yate, why? Due to pandemic, ki laga bimar ase, muk phone kuri kena bira 2 saal, 3 saal lagise. Etu pra ami ahibo para nai. 2019-20 te ahibole kosis korise, ahibo para nai. Yate amar Sumi o present korise, election laga to olop touch korise. Ami election karne aha nai. Election laga to piche te campaign ahibo. Moi 19-20 ahibo napara to COVID karne ase. Etu pra aji ami election hobole dui din mohina thaka time te aha pra etu ami apna loge election laga hawa lagi kena ahi jetu na bhabibi. Amar first, amar sadi, eke logote Shillong pra puri aha ase, amar sadi kokai. Poila pra ami ke koi thake, hoile bi etia apna khan logot koi nishina, COVID karne ahibo para nai. This time bi, ami ke, jiyo lebi ek bar to ahona hoile bi, koni hoile bi ahi bi koina request kora para nai. Ami ji hoile bi ahi kena ami ke muk dikhabi koa pra. Ami ji hoile bi ami ahibo. Amar Sumi Hoho official khan ke kobi ami ahibo. Koi kena ami aji ahi kena apna logote ase. Yate government pra bi declare korise, Sumi, Zunheboto district is the land of warrior. Sobse ami apna khan logote poila apna khan kile etu warrior koi. Just one example. Sob tribe hoi ahi kena chuk dise, modot korise, larai korise. Kintu tate Merapani war te bi amar Sumi khan hi, you are forerunner. Apna khan hi mon dangor hoi kena ami khan logote modot kori kena ami khan jitise. Isor program janise. Etu pra ami khan tu amar Sumi khan tu warrior. Kun ka ami ke koi, apna bi Sema nishina ase koi. Ki nimite apna bi mon dangor ase. Hoi, ami tu Sumi laga blood ase kile dangor nohobo. Ami khali sobi khoi lage, kun bi khoi nai koi ami. Eneka kam kuri aha ase ami khan. Etu pra yate aji ami khan Lotha aru Sumi laga relation tu etia bi Old Sena, New Sena, Rotomi, Trinity, Lungitang, every year ami khan tu community facing bi kuri de kuri de. Eneka kuri kena aha ami khan bhai kokai ase. Yate etia amar sadi koa nishina Naga political issue, Naga political issue karne tu amar Sumi, amar Zunheboto district, apna khan hi ami khan dusra tribe khan ke lead kuribo lage. How to bring solution, how to bring settlement. Kile ami etu koi ase? Not all the factions, hoile bi Nagaland te kiman political group ase, tate leader tu amar Sumi khan hi ase de. IM hobi, 7 NNPG group te hobi, etia PA te hobi, general niki, sob general, president, etu khan sob amar Sumi pra ase. Apna khan lead kurile ami khan bi will follow you. Etu pra morom pra, when Government of India is serious about the Naga political issue, under the dynamic leadership of our Honorable Prime Minister Narendra Modi ji and Home Minister Amit Shah ji. Eneka time te, ajikali bhitor te solution aha nai koile, it may take another 50, 100 years. Why I'm saying this? Kile ami etu koi ase? Etia amar center te leaders khan ji hoile bi amar Naga political issue tu resolve kuri dibo koi kena they have taken decision. Ami kile etu time te naparile time lobo kowa tu. Election 2024 te ase. Parliamentary Lok Sabha election 2024 te ase. Etu nubungcha ake solution lua na bole, we, etia to absolute majority Rajya Sabha hobi, Lok Sabha hobi, BJP ase, NDA ase. Etu pra, eneka time te solution lua nai koile, ki jani after 2024 election, parliamentary election, why government tu BJP government hi hobo, hoile bi tate party alag alag, etu opposition bishi thaki jaile, parliament te pass kuribole diktar hobo. Etia tu ji kuribo koile bi etia absolute majority ase. Etia tu pare. Etu pra eneka time te ami khan sob mili kena, specially I don't undermine other Naga tribes. Hoile bi, poila pra ami khan Angami hobi, Lotha hobi, Sema hobi, Ao hobi, pura Nagaland pra major tribe ase koi kena, advanced tribe ase koi kena ami khan laga muk sai kena kam kuri aha ase. Etu pra our few tribes should lead. Ami khan lead kuri kena Naga tu kineka kuri kena settlement anibo, etu ami khan sob bhabibo lage koi kena etu janai ase. Here, yate ami, I appreciate Reverend Pastors, God-fearing Reverend Pastor of Zunheboto District. Etu mass marriage. Why I want to refer this? Ami khan etia tu Christmas, New Year bi pahori kena, etu mohina bi ami tu 11ta shadi ase. Ekta kale, ekta bia pai. Tai ke importance dia ase. Aha, election tu vote nidibo. Ha. 11ta shadi ase etu mohina. Mass marriage eneka korile ami karne bi kiman bhal. Aru sob karne bi kiman bhal. Etia tu February, March tak shadi ase. Ami khan election campaign koribo na, hodai shadi chai thakibo. Etu pra apna khan ekdom bhal example dia karne ami amar yate Isor jana Reverend Pastor aru civil society khan ke ekdom dhanyabad dia ase. Last month apna khan satta mass marriage etu logote korise to. Eneka hobo lage. Etia to khali shadi nohoi. Hoile piche te bacha admission bi ahibo. Christmas, New Year karne bi ahibo. Aru bimar nohole bi theng bhat bandi kena bi ahe. Etu pra, etu shadi tu mass marriage koina apna khan bi dusra tribe khan bi ena example dekha dia aru ekdom dangor dhanyabad dia ase. Aji yate student bishi ase. I want to tell my beloved students, apna khan mobile cholalo, mobile apna khan logot thaka tu bhal ase, apna khan bhal rasta te cholaise koile etu ekdom bhal ase. Kintu apna khan student khan din rat baba ama lukai kena blanket bhitor pra 24 ghonta rat bhor din bhor mobile choi thaka tu golti ase de. That will spoil your career. Bhal. bhal kam te chulabi. Apnar mobile, ami khan time te tu mobile tu ki ase najane, phone bi nai. Etia mobile ahi kena apnar nukhumai to. You must correct yourself. Etia bi etu mobile tu bhal kam te chulabi, biya rasta te nuchulabi, kine tu bi janai ase. Aji Ahuna festival tu khali aji karne nohoi de. Next year November tak Ahuna aji ki mani ase, ki kori ase, etu mon te rakhi kena forget and forgive. Jua past life te ki golti korise, etu ki jhagara korise, ki misunderstanding korise, aji pra etu maaf mati kori kena, forget and forgive kori kena, till next year November 14 etu shanti pra jabo lage. Tumi etu bi request kori ase. Ami aji koi ase, jodi solution aha nai bole ami khan February te election hobole ase. Morom pra etu aji Ahuna 14 November date to mon te rakhi kena etu Zunheboto test pra jhagara hoise, mara mari hoise, ami khan ke hunu nidibi koi kena tu janai. Ekta especially for Wokha district and Zunheboto district. Apna khan tu government ke, white government laga kun kun jaga te tu, jaga jaga te tu government no pongcha bi thakibo. Hoile bi development kori bole government pra dia amar Wokha aru Zunheboto kile napare? Ki karne development nopunche? Main issue tu land owner issue karne ase. Merapani Phanjang rasta te ekta example ase. Landslide, choto ekta landslide thakise. To, etu to etia to government laga rasta ase. Government department pra bi koribo pare. Land owner to ahi kena, oh, aji to poisa kom se kom 40, 50,000 kiri kena ase. Mati kira to poisa kiri kena ase, kuar kota laga mati dhua pra. Jai kena, sai kena, 40, 50,000 mati poisa kiri kena ase. Jai kena uthabo. Sob se ami khan development karne dukh pa tu, especially Wokha district aru Zunheboto district. Land owner issue karne ami kam kuribo napare. Etu pra morom pra etu bi civil societies, NGOs, etu pra mili kena land owner issue tu etu kamti kuri dile bhal hobo na ki koine etu bi janai ase. Yoko to Mokokchung district, Peren district, development thik hobole ami khan land owner issue nai. Amar la building bi amar ghor bi eko nohoi banai dibi. Eneka kam kuri kena kam kuri ase de, Wokha district te. Ami khan yate land owner issue thaka pra ami khan bishi dukh pai ase. Etu bi olop sai dibi koi kena, etu bi apna khan sob mon te rakhibi koi kena bi janai ase. Yate amar Tului festival. Etu borkhun pani rainy season hua pra tate bi ami ke bi khobor dise hoile bi Tului etu eni eni ahibo napare. Aru ahile bi public bi eman jama nohobo. Rainy season ase, hodai pani gire. This is the right day you have invited me. Etu pra ami amar Sumi Hoho president aru tai laga colleague yate kiman amar Sumi Women Hoho yate kiman organizer ase, tai khan logote khushi pa dhanyabad dia ase. Ami ke eneka dangor din te apna khan samne te punchibo para karne yate apna khan iman amar ami ke aru amar encourage ke iman presentation dise, Etu karne bi sob dhanyabad dia ase. Ami khan toh janwar presentation dia toh amar sathi khan toh yate uthi kena eni sabi koise nohobo. Ji hole bi ami jai kena mithun laga rosi dhoribo. Ami mithun laga rosi dhora toh ami khushi para accept kuri ase koi kena dhore toh. Yate para sa toh kali porsu kunba jaga loi jai kena ami najanibo. Etia toh rosi dhorise, ji hole bi etu amar laga ase dei. Etu sign ase. Etu karne ami photo bi khichi loise. Joldi puchai dibi. Election time te amar party aru Reverend Pastor bi sob milai kena kati kena khabo. Etia yate election laga tu apna khan nijor nijor khushi ase. Kon ke dibo apna khan khushi ase. Iman political party ase. Morom pra election karne apna khan bosti nabhangabi. Bosti jhagara nokoribi. 5 years te ek bar ase. Ami khan karne, candidate karne kina apna khan majo te jhagara koribo? Candidate bi eki logot jabole ase, bosti bi eki logot thakibole ase, church te bi eki logot jabole ase. Morom pra ami khan candidate iman ase yate, aru jabo pora bi yate bishi ase. Ami khan karne apna khan bosti te jhagara jhamela olabo nidibi dei koi kena ami etu janai ase. Ami khan kunba constituency te toh election contest kori kena church te bi eki logot nobohe toh. Etu bhal nai de. 5 saal toh kotha bi nokoe. 5 saal toh church te bi eki logot nobohe. Etu niyom toh chari dibi. Kon ke dibo dibi. Hole bi morom pra nothokabi. Clean election ta. Thoka thoki nokoribi. Etu apna khan janai ase. Apna khan ke etu janai di ase. Yate ami etia koa nishina, ami khan charta tribe, tinta tribe mili kena Nagaland ke, Naga ke kinaka loi jabo, we should lead. Kile mane etia amar sathi kokai koa ENPO khan, yate amar logote ENPO minister bi ase, advisor bi ase. Tai khan kile statehood mangi ase? Why? Because of delay of solution. Solution joldi napa pra, development tate nopuncha pra, tai khan demand shuru kuri ase. Ki jane ami khan CNPC ke Union Territory mangibole time ahibo na ki? Ena pra sob bhangibole ase. Etu pra ji hole bi solution, Naga political issue is top priority. Etu mon te sob rakhi kena, etu kam kuri jabo. Aru yate ami etia koa nishina, amar side pra ki pare, amar side pra yate Zunheboto district te ki para ase, ami laga mon etu koi nokori kena, down nokori kena, ami para toh anytime, ghor manu hisab te, bhai kokai hisab te, baba hisab te, ami ke bisari kena ahi di koi na jai. Ami toh etia bi jowan bhabi ase, ami baba koise hoile bi jowan bhabi ase ami toh. Kile? Ami 1982 pra, my first contest is in 1982. 40 years hoise, yate thaka bishi toh howa nai. Etu pra ami toh ketiaba toh 100 years, 75 years, church bhitor te bi najani kena politics bishi olai. Ami la chuli pra etu tinta politics pra pura bhorta hoise. Yate jun time te hoile bi ami khan eki logote kam kuri kena Naga ke kineka loi jabo, dusra tribe khan ke kineka development pahunchabo, ami khan Naga ke kineka development pahunchabo, etu bhabna loi kena, eke logote major tribe khan mili kena, eke logote loi jabo. Etia 16 tribes koi ase, including Tikhir, etia toh 17 tribe hoise. Etu khan ke loi jabole ami khan laga modot lage, ami khan laga support lage. Etu para aji yate ami ke apna khan nijor ghor manu hisab te, nijor family hisab te, aji ami ke kineka invite kuri kena apna khan samne te gali bi dise, hala bi korise, etu mon te narakhi kena, aji kineka apna khan family hisab te ami ke matise, ami para to, etia ami bar bar koi ase, you take me as your family member. Nijor ghor manu hisab te, aru napara laga ani kena ami ke dukh nidibi. Para laga anibi, aru etia para koi ase, aji toh festival. Etu naam para ami ke dukh di ase. Ketia apna khan amar laga ghor te ahibo, jungle bostu, kiba presentation kika, ami ke khushi pabo dibo koi kena, etu khan anise koile ami ke bhitor te bi anibo nidibo. Ketia bi etu ami logote presentation ekku nanibi, aru jungle bostu te etia phone kuribo lage. Apna khan ami ke khushi kuribo dibo koi kena, etu pangpur, horin, etu khan jungle laga anise koile, ami ke bhitor te bi ahibo nidibo dei. Etu bhal para bujibi. Kam karne ahile kuribo para toh, hoile bi etu khan anise koile ami logote ahibo nidibo. Aji iman dangor din te, iman dangor Ahuna festival te, eneka iman jama kuri kena, aji kineka mili kena, etu Ahuna festival mani ase. Etu nishina mili kena next year 14 November tak, etu November 14 tak, etu mon te rakhi kena mili kena thaki koi kena etu koi kena amar side, aru amar family member, aru amar Lotha community, government side pra last apna khan ke ami ke invite kura karne sob dhanyabad di ase. Aru ami warm Ahuna greetings di kena amar kotha iman success hua. Thank you so much.